Wekirwa eguto kwa baseminari batatu abo bene kigwa kwa abadikon rituko riarera sekerisia Kenya bururu ime yemisa eyo yaragwa no mwaskofu Joseph Mairura Okemwa. Emisa yo kwabekera amaoka baseminari batatu eriko babadikon nigo yara no mwaskofu we diocese ya Gusii Joseph Mairura Okemwa yareta abageni kuri county ya Kisii na Nyamira asekerisia Kenya bururu. Abaseminari Benard Asugo, Linus Ombuya na Kennedy Benedicto nigo bono bene kigwa ko babadiko n'abayebekerise ya Katoliki ase borokya omugokobo omonene. Bakristo bamwito yabona ari tukeri ya twayorere abadiko batatu. Akimubotera. Yabona kijasai. Gwakera Bishop Itobuya asoga twali sacrament liga liyo dikonia ligo twali ganucha sobo sacerdote. Nabo tugwakera Nyasaye biya mono asa turusire na asa tuikirigeiga iraneri abantu bonsi mbiya mono mono abayiboli baito na chikanisa chiri chonsi cyatokonyira siparish twakolire pastoral batusirire batokonyire batusabeire nabayigo babeire bagutaramo 90 mbaka litukeriga lya lero na kuoka tebanga nigo lirige ni astore mbona twachakira obogima tuganetia amasabo kurwase abakristo bonsi monoke makurwase abasasiroti nase omoiskobi elinde tonyara ko batokogendera bakore emirimo ya Nyasaye asenjera erendonge ikiagera gwetera amasabo alituranya ko batokokora onsi gokwana no musasiroti Geoffrey Onsare uyotenete okorangeriwa imeda ya Kisii niga tusomia ayaiga obodiko ni ase kerisia ito Catholic ne getambukiro gyokobo musasiroti kiagera mbali ochikobera obodiko ni ase ebiro ebitambe nigo bagwetera baeta baba abasasiroti obodikon kera kwa omodikon ne kigwango geinse ase obosasiroti tobwate bigwango bitatu ikerekana ne kigoro mono no biskobi yakabiro obosasiroti nabo igo obodikon ikere geinse mirimo yabo no kubatisa abana okurandia lingana osome banchire ogotarira abarwaire na kubairira komunyo na ebintu mbiro batari gukora barabuna abadikon modikon tari gutegerera pendesi yo mu Kristo ekiagara taraba musasiroti nabo igo igakobeka story ya ebugeka tari ko bagotirimbuka kiara tarakora orogendo nabo igo tari ko sesenia abantu weta inse ya babere ani gatete ko atakera senia abantu babere gotira tari yo mobweka a group of people that is from two kogendera amone binde binge ba ntanyara kwera sabone gankore abasaye boigo nigo bakire buya so mwaskofu Mairura asoko banyura asebono babwate ayiga sabasaye bamwabo kentegetanga ningoiraniri Bishop Mairura itongambe yamono ase omongusa wate gocha saba na yute kero kurigereri rituko ryarera abantu babode indega na basaye naroraga igo nande to gosabanga as Bishop mongura nyare ko baga ko moigorera chinjira chinyinge anyare korangeria basaye bange gocha sekerisia mbia mona singenjo twanyorire twamentere kerisia kurwa gwetera seo konyoro bodikon rituko ryarero aba ai vijana nyare ko soye kanisa ime banyare ko soye kanisa nengia Wakristo bonsi be kanisa Katoliki ni banyako bagwa kabya so mwaskofu be kanisa Katoliki ya Diocese ya Kisii mwaskofu Joseph Mairura Okemwa asobo kariya nyarko bakomenta monase ritukeli ara nyako bakomenta badikon banyako bakomenta obokariya saba Kristo bae kuripoti senkiyo namba mogian Soko TV kuruge gase Kenya bururu kigotoka gase bunge ya Kisutu Chache South county ya Kisii Eritarian Dominic Onderi Nyabuto Mia mono morikito Dominic